Ngengobuhlungu ukhuluma noma ngayini. Nami ngengobuhlungu ukhuluma noma ngabe yini. Njengo-Isaya iy'ndebe zethu azikho ngcwele. Nabantu esiphakathi kwabo benza uba singabe bikho ngcwele. Lokhu eqayini liviki bengathi njalo masihlangana singasuka sithi babala onke. Nkosi yami angcolisile umoya wami. Kuyasiza ngala kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ongcwele. Singakenzi lutho ingakaqali iprogram. Kuyasithi babala onke Nkosi yami. Awungcolisile umoya wami. Ngesikhathi babutheleza uNkulunkulu ebeka lento walimisa kakhulu levesi ethi ububi benu bunahlukanisile lothando lwami. Manje angifuni ungamlaleli uNkulunkulu. Ngiyacela basiphinde futhi sibe bazalwane nalowo kakhohlwa oseduze kwakhe athi hawu